Seo Bun-sgoil an Iar, a' chiad sgoil le aonad Gàidhlig ann an Siorrachd Rinn Friù. Dh'fhosgail i ann an 2022 agus ged nach eil ach ochdnar sgoilearan innte aig an ìre seo, tha sinn a' fàs, tha sinn an seo, agus abair gur e sanas mìorbhaileach a tha sin agus am Mòd gu bhith againn anns a' bhaile. Seo agaibh clas a h-aon gu ceithir. Tha iad còmhla mar seo a h-uile latha. Tha iad gu math ùr dhan a' Ghàidhlig, ach tha àrainneachd choibhneil chuideachail againn anns an sgoil a chuidicheas gu mòr iad. 'S e sgoil àbhaisteach a tha seo. Gheibh iad a h-uile sìon a gheibh na sgoilearan eile. Bha feadhainn a' farpais aig a' Mhòd Ionadail ann an Glaschu agus tha mi toilichte a ràdh gun do rinn iad uabhasach math, choisinn dithis bonn aig sin, agus tha iad a' coimhead reusanta misneachail, chanainn, tha iad gu math deiseil. Chanainn-sa gun dèan iad deagh obair aig a' Mhòd ann am Pàislig agus bidh e cho sònraichte dhaibh gu bheil am Mòd a' tachairt anns an sgìre aca fhèin. Tha na sgoilearan fhèin cho laghach is tha sinn cho moiteil asta.